Carole Louise, j'ai choisi expressément ce jour particulier du 25 décembre pour te rendre hommage. Hommage rédigé il y a bien des mois, pas pour remuer le couteau dans la plaie, non, mais comme à titre de rappel. Rappel aux bourreaux d'enfants qu'ils cessent de s'en prendre aux êtres vulnérables. Rappel aux insensibles et à ceux qui sommeillent dans le repli identitaire que l'acte affreux posé contre ta petite vie en gestation n'avait et n'aura jamais aucun justificatif qui tienne. Tu aurais été ce jour entouré de ta famille en train de festoyer comme tous les autres, mais hélas, cet hommage est aussi pour moi l'occasion de combattre le traumatisme que j'ai subi à cause de ce que tu as vécu. Carole Louise et Nandiale, si j'ai pris mon stylo en ce jour, c'est pour te demander pardon. Pardonne-nous, petit bébé. Pardonne-nous, petit ange. Pardonne-nous, petite innocente. Au nom de tous ceux qui ont encore un cœur humain, qui font preuve de bon sens, qui ont l'empathie, qui ont le discernement et le sens de la justice, nous te demandons pardon, petit ange. Pardon pour autant d'insensibilité, pardon pour autant d'animosité, pardon pour autant de cruauté, pardon pour tous ceux qui t'ont encore fait agoniser de par leurs allégations mensongères et leurs commentaires cruels à ton égard et à celle de ta famille. Pardonne-nous, petit ange. Pardonne-nous, petite princesse. Pardonne-nous, bébé Caro. Dans ton innocence, ta joie de vivre et sur le chemin de ta vie qui venait tout juste de commencer, tu as été violemment stoppé, arraché à la vie tel un animal. Tu as été victime d'un système dictatorial et sanguinaire qui ne protège pas le fer de lance de la nation que tu représentais. Tu as payé le prix fort de la méchanceté et de la cruauté, venant de ceux qui étaient censés te protéger et t'encadrer jusqu'à ton insertion sociale intégrale, car tu étais le futur de la nation. Ils t'ont déshonoré, Caro, petite Caro. Ils ont profané ton joli petit corps. Ils t'ont dépouillé de ta dignité, de ton innocence. Et pourquoi? Au nom des conflits inutiles et égoïstes dont eux seuls sont à l'origine. Caro, petite Caro, pardonne à toutes ces femmes qui ont justifié ton meurtre barbare pour en dédouaner le bourreau. Pardonne à toutes ces femmes qui ont dit que tu as mérité ce sort car tu étais fille d'un basonien, donc ambazonienne. Pardonne à toutes ces femmes dépourvues d'empathie qui ont préféré condamner ta pauvre maman à des fins ethnocentristes. Pardonne à tous ces opprimés sans voix qui croupissent sous le poids des injustices et qui, au lieu d'être solidaires de ta souffrance, sont quand même parvenus à minimiser et excuser et banaliser ton assassinat. Pardonne à toutes ces femmes qui ont eu le toupet d'accuser ta pauvre maman de t'avoir froidement assassinée. Comme si ce n'était pas assez la souffrance et le traumatisme qu'elle subissait de t'avoir perdue si jeune, si tragiquement et de manière si insoutenable. Comme si ce n'était pas assez ce sentiment de culpabilité, d'amertume et de remords qui perturbe son âme. Dont devrait-elle payer si cher si à jamais la version donnée et manipulée à chaque fois était vraie? Pardonne à toutes ces femmes qui du coup ont trouvé que notre pays est un paradis où il fait bon vivre et où les civils ne subissent pas le martyre à longueur de journée de la part de l'armée et des différentes institutions. Pardonne à toutes ces femmes qui pensent que le malheur ne survient que chez l'autre
et s'en sont réjouis sans penser à la peine de ta pauvre maman, au traumatisme de tes sœurs et à la tristesse de ta famille éplorée et inconsolable. Caro, petite Caro, sais-tu pourquoi j'insiste à chaque fois sur la femme? Parce qu'elle est censée être vulnérable, douce, sensible, la femme, mère de l'humanité. La femme, elle qui connaît les douleurs de l'enfantement, elle qui aime et prône l'amour, elle qui élève, elle qui éduque, elle qui protège, elle qui administre les soins. La femme, elle qui donne la vie et qui ne saurait accepter et cautionner le mal, les injustices et les bavures. La femme, pourvue de sensibilité et de compréhension, dont le rôle est de prôner la paix, l'unité et de freiner les hommes dans leurs élans égoïstes. Mais hélas, quel gâchis! Caro, petit ange, va en paix, repose en paix, et désormais en tant que petit ange auprès de Dieu, aide-nous à demander pardon. Pardon à tous ces petits anges qui, comme toi, ont été décimés sans pitié par des personnes égoïstes et sans cœur. Demande pardon pour nous à ceux de Ngarbou qui ont été carbonisés comme de la viande. Pardon à ceux de Kumba, charcutés comme du bétail. Demande pour nous pardon à Brandy Tata, qui comme toi a été victime d'une balle quand elle rentrait de l'école. Sans oublier Emmanuel Oromé, Iken Jocelyne, Koum Emmanuel et Célestine Asson, tous froidement assassinés à cause de la méchanceté des hommes. Demande pour nous pardon à toutes ces âmes innocentes qui périssent de la main des humains. Bye bye, petit ange. Demande à Dieu de ne pas nous en tenir rigueur, de nous pardonner et de nous délivrer de l'esprit de méchanceté, de l'esprit de supériorité, de l'esprit de division et d'égoïsme. Dis à Jésus Emmanuel que nous sommes épuisés et nous pourrons survivre à cette ère apocalyptique qu'avait prédit Saint Jean. Demande à Dieu par Jésus de nous sanctifier de son Esprit Saint et nous faire grâce de discernement, de bon sens, de vertu, d'unité, de vivre ensemble et d'amour, afin que le monde soit meilleur, équilibré et propice pour l'éducation et l'épanouissement des enfants qui constituent l'espoir et la postérité d'une nation. Plein de compassion pour ta petite maman et tes tendres sœurs à qui tu manques énormément et qui célébreront cette Noël sans toi. Nous te souhaitons joyeux Noël dans les cieux et en même temps nous te disons adieu. Adieu, victime collatérale. Adieu, petite Mathie.